Sidroe ureueng inong lheueh Allah dan Rasul nyang rayeuk bak geuhnyan ureueng syik. Meunyoe ka geuleupah tangan ureueng syik, ka geujok bak gurèe. Nyang gurèe ateueh ureueng syik likot tinggai. Meunyoe hana geubi idin lé gurèe, han jeuet woe. Hana geubi idin lé gurèe, han jeuet peukawen. Geutanyoe biasa talangkahi. Watèe tajok aneuk gèt ngon teungku, udép maté pulang keu teungku. Uban keuneuk ujian, di gampông na pesta saudara, tacok aneuk han geubi. Beungèh teuh, aneuk-aneuk lôn. Peue pasai gobnyan tham. Jih kalimat nyang jijak watèe phôn hana lôn tareukam geutanyoe teungku. Bak geujok udép maté keunan. Aneuk-aneuk lôn, tapi nyoe huköm teungku nyang bak jak phôn. Karena keuneuk ujian, han geubi idin lé teungku untuk woe tinggai ujian. Efek tinggai ujian, han ék glah, han ék glah pih karu wali. Ata nyang geujak jok aneuk bak geutanyoe kon keujeuet keu na glah. Asai ék glah gob, ék glah jih, ka bangai-bangai keudéh. Nyan ban ureueng chik. Nyan payah tapeuubat, tayue post up 1000 geu sampai maté. Jadi, ék na ka, ayah, gurèe. Trok masa geupeukawen, ka tinggai mandum. Ayah, gurèe, ka tinggai. Allah ngon Nabi hana gadôh, bèk tuwoe meuteuk, bèk meusampôh mandum watèe. Allah, Nabi, gurèe, jinoe kana Allah, Nabi, ureueng chik, gurèe, suami. Nyoe ka li mandum, gurèe-gurèe hana lé, ayah hana lé, tinggai Allah, Rasul, suami. Wajéb taat suami. Asai bèk diajak bak keumungkaran.